Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Črăn 6, mơ̆ng glông 1 truh pơ 6. Lui anih anŭn, Yêsu Khua glaĭ pơ plơi Ñu pô. Ƀing juăt tui nao tŏm Ñu. Truh pơ hrơi Sabat, Yêsu Khua pơphun pơtô amăng sang jơnum. Lu mơnuih hmư̆ Ñu dŏ suek kơ tơngia hăng laĭ: Mơ̆ng Ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn? Hơgĕt tơlơi kơhnâo brơi laih kơ Ñu tơl tơngan Ñu dưi ngă dŭm bruă mơsêh anŭn? Ñu ƀu djơ̆ pô mă bruă kơyâo, ană Maria, adơi ayŏng hăng Yakôbê, Yêsê, Yuđa hăng Simôn anŭn hă? Ƀu djơ̆ adơi amai Ñu dŏ ƀơi anai hrŏm ƀing ta ôh hă? Hăng gơñu tơhneč rơbuh yua kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sa čô pô ba hiăp Adai kơnơ̆ng ƀơi plơi pô, amăng gŏp djuai ñu pô, hăng amăng sang pô đôč, ƀu hmâo tơlơi pơpŭ pơyom ôh. Hăng Yêsu Khua ƀu dưi ngă bruă mơsêh ôh, kơnơ̆ng kơ hmâo ha čô ha čô duăm ruă Ñu ah tơngan pơsuaih brơi đôč. Yêsu Khua lăng hleng yua kơ gơñu ƀu đaŏ gưt ôh. Hăng Yêsu Khua nao pơtô ƀơi dŭm boh plơi jum dar. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 14. Khua glaĭ pơ plơi pô, samơ̆ ñu pô ƀu lăng yôm ôh kơ ñu. Yua anŭn yơh Yêsu Khua laĭ sa čô pô ba hiăp Adai kơnơ̆ng ƀơi kơ ƀơi plơi pô, amăng gŏp djuai pô, hăng amăng sang pô đôč, ƀu hmâo tơlơi pơpŭ pơyom ôh. Ƀing plơi ñu pô anŭn tơhneč rơbuh yua kơ Yêsu Khua. Boh pia tơhneč rơbuh či laĭ ñu ƀu lăng hiam ôh kơ Yêsu Khua. Ñu ƀu tui ôh Yêsu Khua. Yua hơget? Yua kơ Yêsu Khua jing pô mă bruă kơyâo kah hăng arăng laĭ. Pŏng sưng grê arăng, mă bruă apah arăng. Či laĭ Yêsu Khua jing sa čô ƀun rin. Sang ñu jing sang rin. Ƀơi anai arăng laĭ ñu ană Maria. Laih dơ̆ng ƀing adơi ayŏng ñu pha amĭ, abih bang thâo krăn soh. Hăng ƀing gơñu ƀu djơ̆ ƀing mơnuih rơgơi kơhnâo ôh, ƀu djơ̆ mơnuih pơdrŏng ôh. Yua anŭn yơh kơnung djuai Yêsu Khua leng kơ rin soh. Amăng tơlơi anai yơh arăng ƀu pơpŭ pơyom kơ Yêsu Khua ôh. Tui mơnuih ta juăt, arăng juăt anŭn djik djak khăk kơčuh kơ ƀing ƀun rin hin tap, ƀing mlŭk mgu. Tui anŭn yơh tơlơi juăt mơnuih ta. Yua anŭn yơh ta rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo pơpŭ pơyom kơ ƀing pô kơƀah hloh kơ ta, ƀun rin hin tap hloh kơ ta. Ta ƀu hmâo lăng pô hlơi ƀun rin ƀôdah mlŭk mgu ôh. Hăng djŏp mơnuih ta dưi hrăm soh. Yêsu Khua lơ̆m ñu jing mơnuih, ñu khŏm hrăm yơh hăng ană plơi pla. Hrăm pơhiăp, hrăm hơdip dŏng, hrăm mă bruă hăng amĭ Maria, hăng ơi Yôsep, hrăm hăng ană plơi pla. Tui anŭn, kâo thâo hluh tơlơi anŭn hloh lơ̆m mơtô kah hăng kâo anai, kâo mŭt hrŏm hăng ană Jrai ta. Kâo hmâo lu tơlơi hrăm. Hrăm pơhiăp mơ̆n, hrăm mă bruă, hrăm djik bruă ngă hmua, hrăm tăng ñuăl, trah jal, mă akan, tơlơi anŭn kâo ƀu thâo ôh, samơ̆ yua kơ kâo mŭt dŏ hrŏm hăng Jrai, anŭn kơ, anŭn jing kâo thâo. Tui anŭn, hăng djŏp mơnuih ta dưi hrăm soh. Laih dơ̆ng kâo hrăm pran đaŏ gưt ană plơi Jrai ta. Djŏp pô hlơi mŭt hrŏm hăng ană Jrai ta, leng kơ thâo krăn, leng kơ ƀuh pran jua ană Jrai ta đaŏ gưt. Laih dơ̆ng hmâo lu gru ama, gru amĭ mơak hiam biă mă amăng tơlơi pơhiăp Jrai ta. Anŭn yơh Jrai ta lơ̆m kâo phrâo truh, jing mơ̆ng ƀing čơđai muai truh pơ ƀing tha, leng kơ pơhiăp tơlơi pơtưh soh. Mơak biă mă. Tơdah ta ƀu hrăm anŭn yơh, jing ta ƀu thâo ôh. Anŭn yơh ta ƀu kah hăng anŏ, ƀu dưi mŭt hrŏm hăng ană plơi pla ôh. Tui anŭn mơ̆n, amăng kah hăng arăng pơƀuh mơ̆n, Yêsu Khua, ñu jing sa čô mơnuih ană Israel, ană Yuđayô biă mă. Anŭn yơh, yua anŭn yơh, ta rơkâo Yêsu Khua kiăng kơ ta thâo krăn, Yêsu Khua dŏ amăng rĭm čô mơnuih. Hăng ta thâo laih, ñu khăp hloh kơ ƀing ƀun rin hin tap. Ñu wai pơgang brơi kơ ƀing drit druai hluai tŏng. Yua anŭn yơh, ta dưi hrăm hăng djŏp mơnuih. Biă mă lơ̆m Yêsu Khua dŏ amăng ƀing anŭn. Anŭn yơh tơlơi ta rơkâo ha wơ̆t anai, lơ̆m ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi anai. Bơni kơ abih bang ƀing ta.